Yuav yom. Nyob zoo, hnub no peb pais, peb mus ua teb, peb mus ua teb. Nyob zoo os. Nyob mas muab puag tim hais tias koj nrov nws no Vas Xis. Nyob hauv koj no ntag. Peb mus ua teb hnub no. Los tsis, hnub no peb mus. Neb lub no pom tas li. No khaub ncaws xwb yog. Peb tus xov fwm ntshai tas luaj lav ntub puas muam haib tas. Kuv sab na, kuv sab na. Nyob zoo na, peb tuaj thaij nees. Tuaj deb deb. Peb tuaj deb tas tas li hnub no. Nyob zoo na, no peb lub neej tuaj thaij movie puag pem Hmoob zos toj siab. Peb noj ib co, cov no yog nqaij nas tsuag, cov no. Nqaij nas ntuj, nws yog nas tsuag na. Nas tsuag, nas hoob twm ntag. Muaj neb twb tias nas tsuag ne. Cov no peb cov txiv lws Suav Hmoob. Cov no yog no Nplog cov mij no. Peb yuav ntawm Nplog los ces tias Nplog cov no mas. Ces tus no yog peb tus phaj ej Kob Pheej, ho tus no phaj ej kuv niag txiv Yias. Phaj ej Yias. Yog tsis meej yom, nyob qab yom. Peb lub neej nyob pem hav zoov ces peb noj no xwb, noj mij thiaj li yom. Peb lub neej Hmoob ces nyob li no hwb, nyob tsev nqeeb hwb. Hmoob tseem hnav khaub ncaws Hmoob lauj. No thiaj tseem nyob ntawm Hmoob lo ntawv pawg lug tej tsev no. Peb nyob pem toj siab xwb na. Tab sis cas tawm ib tug hnav khaub ncaws Nplog tuaj os. Tus no qhov tuaj nram nroog tuaj saib peb pem toj siab xwb os. Nyob zoo na, peb yuav mus, peb tuaj mus thaij nees pem toj siab. Hnub no ces yog peb lub lov keem na. Peb lub lov keem haib tas tas, yog lub ntawm tshiab. Ua niag maum Hmoob no, lub no lub ntawm tshiab ko ces ib tug nees ej nres kiag pem no. Tus phaj ej sawv kiag tib tug zoo nraug ntxiag qhov no. Nej saib peb lov keem muaj npej haib tas tas, ntes dhawv puag pem no los. Hom tsheb lov keem no mas yog hom rau roj nqaij nqaij rau roj saum no kiag. Ces qhib kiag tej no rau roj tej no. Ces lub qhov muag taws ces dawb paug, lawv lub qhov muag fam kiag. Tab tom yuav los khaub ncaws es tawm pem lub tsheb vij kauj pem no los, peb yuav mus thaij nees tam sim no. Lub no lub es txias zias caij tsis muaj ib qho vaum hlo. Yog lawm, lub no lub es tha ma xaj ntag na lub no. Xws li hais tias no peb tau thaij nees, tej mas me ntsis lub tsev no muaj muaj pab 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 kuv lub qhov muag kuv kaus lawm.